Wel, helo blant. Helo! Nawr te. Chi gyd yn eistedd gyfforddus yna? Ydyn! Reit. I ddall y stori chi nawr. A ni, stori am bachan bach o'r enw Ifan, a'i gyd efed Siôn. Reit? Un diwrnod, amser maith yn ôl, ar y diwrnod cyn y Nadolig, oedd Ifan a Siôn wedi cerdded o'i fferm i'r pentref agosaf. I ôl ychydig bethau i'w fam ar gyfer y diwrnod mawr. Ar y ffordd o'r pentre, reit, oedd rhaid o fe baso ar hyd ochr dibyn serth iawn iawn. Hen chwarel oedd y dibyn, ac ar wylod y dibyn oedd darllen, ac oedd yr hen bobl yn gweud, reit, bod na ddraig yn byw yn y llyn. Wir chi nawr? Reit, yn i mlaen dy hanes, Ifan efe. Oedd Ifan nawr wedi exeito y lan, achos bod hi bron a bod yn Nadolig yn efe. Ac oedd e'n cisio dyfalu beth fydde'r hyn Siôn Corn yn gadael iddo fe ar wylod y gwely. Pan yn sydyn, fe faglodd e ar draws carreg, reit? A fe dwmlodd e drosto lawr y dibyn hyn. Do? A fe laniodd e mewn grych, dim ond ychydig trwydfeddi uwch ben y dŵr. Fe orweddodd na moriau nes bod hi'n mynd yn dwyll. Oedd hi lais Adrian wedi mynd yn groch. Yn trio gwyddio, oedd neb wedi clywed e. Neb o gwbl. Mae fe'n penderfynu gweddi unwaith to. Help! Medda fe! Help! Mae fe'n gryndo. Yna. Oedd neb wedi clywed e. Ond eist. Oedd mi oedd na rhywbeth hefyd. Sŵn rhyfedd oedd e, mi wedi clywed y sŵn ma eriod o'r blaen. Mae fe'n dechrau codi o beithion. A dyma fe'n cofio'n sydyn reit. A mae'r hen ddraig. O! A mae fe'n dechrau cael ofan. Ac oedd y sŵn yn dod yn nes ac yn ne. Ie, beth wyt ti moyn? Da fi fynd i'r tŷ bach y sgwerthu'n dda. I'r tŷ bach? Ie, beth wyt ti moyn? Ydw gallu mynd i'r tŷ bach hefyd y sgwerthu'n dda? Os rwy'n aros eisiau mynd i'r tŷ bach ma? Reit, wel, come on, efe, rhaid ni fynd. Tewch ar yn ôl i. Awn ni off. Awn ni.